Cuman teuntang malam nyoe nyan kon masalah na argumentasi. Salah. Salah peuneumpatan. Peue makna salah peuneumpatan? Uroe nyoe, ubena ahli hisab di Indonesia menyatakan nyang seb syarat untuk deuh kalon buleuen hanya di Aceh. Ubena nyan, di luwa Aceh meusaboh hana seb syarat. Ka. Karena di Aceh tok-tok nyang seb syarat untuk kalon buleuen, maka ubena sumber daya manusia nyang terkait deungon kalon buleuen banmandum difasilitasi untuk jak u Aceh. Nah, awak nyan peue nyan, Boswa nyang di Bandung, awak astronomi banmandum fokus. Termasuk salah satu kelompok yang dikirim keunoe, yaitu kelompok ahli ruqyah ngon mata. Awak nyan awak Jawa Timu, kiai na di Jawa Timu, Lembaga Falakiyah NU. Nah, dikirim lé pemerintah resmi, na surat-surat tugaih. Karena di sinoe nyang deuh. Nyang kirim. Dalam penglihatan bunoe teupeu, peunoh ureuëng di ateueh. Peunoh ureuëng di ateueh. Nyang fokus untuk kalon nyan awaknyan. Awak ahli ruqyah nyoe. Nyang fokus kalon, hana iwai-iwai tau. Kalon ngon ileumèe awaknyan. Adapun kamoe laén hana meukalon, eu awak kalon dah. Nah, ban. Hana serius lagèe awaknyan. Di poh 18.56, deuh bak awaknyan. Nah, deuh bak awaknyan. Watèe deuh bak lapor bak Kementerian Agama. Bahwa kamoe deuh. Dan kamoe bersedia disumpah. Nah. Ka maghrib. Pakat trôn u yup, karena teumpat isbat di yup. Hana beuleueh isbat, teungoh maghrib. Seumayang-seumayang ilèe. Sedangkan sideh di pusat ka laju jituntut, apa juga ipreh deh. Kan? Awak nyoe nyang ka jitugaih lé pemerintah, berdasarkan nyan dikirém WA keu gampông nyoe. Di awak Kemenag dikirém laju keudeh. Tapi sumpah gohlom. Awak ka deuh teungoh proses sumpah. Ha, di awak sideh ka na ka deuh teungoh proses sumpah, ipeugah pengumuman. Awak puasa tinggal. Watèe proses sumpah. Ha, jinoe masalah. Hai, na lôn sidang bunoe. Mahkamah Syariah, si Reza, ketua Mahkamah Syariah. Tanyong bak lôn. Soe nyang lé meunyoe na Teungku Dayah? Nyang ureuëng Aceh Rayeuk. Lahé di Aceh Rayeuk, rayeuk di Aceh Rayeuk. Awak nyoe kawasan Aceh Rayeuk. Awak Jawa nyoe ka iduek dikeue. Hai teurimong. Sebab kon ureuëng Aceh Rayeuk. Nah, tina masalah. Tina masalah. Duek di kubu. Tanyong leugon Teungku Dayah, pat Teungku Bus bunoe? Awak Aceh Rayeuk. Di pat Teungku Faisal lah. Nyang kan, lôn kon ureuëng Aceh Rayeuk, ureuëng Damong, kon lahé di sinan. Duek. Dia duek. Tanyong bak awaknyan. Dia meusumpah, meusumpah. Peue meusumpah? Meusumpah hana salah. Beutôi ureuëng hana salah. Ha. Beutôi ureuëng. Ureuëng nyang deuh kalon, hai pakai. Nyang keuneuk salah. Nyang keu di sinan jeuet karu donya nyang ban saboh. Di awak nyang tukang foto kan foto laju di kubu dua Teungku Faisal ka geudong keuneuk meusumpah. Dan na rekam. Demi Allah, lôn hana kalon. Até hana kalon nyan. Di likot sideh geudong, jinoe geudong. Awak jih sideh fokus jih. Dan awaknyan resmi dikirém lé pemerintah keu jak keudroe jih. Dan göt jih lôn kalon ureuëng nyoe saleh awaknyan. Meusti ngon ija krông jih lagèe awak NU. Ngon ija krông dumpeue lagèe nyan. Nyan na awak nyoe tok dumpeue jih. Wadi baru kawan. Itu awaknyan. Ganti ahli ru'yah dengan mata. Kan pakai telepon. Telepon nyan pakai cit, geutupat mantong. Tapi nyang geukalon bunoe nyan ngon mata. Dan mantong ahli ru'yah. Dua droe awaknyan. Awaknyan lah nyang mau bersumpah. Dan keahlian awaknyan diakui lé Kementerian Agama. Ya, man di ureueng nyoe hana peue-peue. Hana jak kalon Teungku Beuh, hana jak kalon Teungku Faisal, hana jak kalon. Hadir, hadir di sinan bak forum nyan, hana hadir bak forum nyan. Tapi hana jak kalon lagèe awak jih kalon. Sabab ka reudôk pada kalon. Tapi jak awaknyan hana. Fokus that lôn jak mantong kan ka fokus na wèe-wèe. Sijeuem teuk gohlom nyan ka fokus na wèe-wèe. Jijok keu bak sagoe nyan. Alat na imè, jijok sapeue nyan teumpat kalon. Meukhém ngon ureueng hana. Fokus. Nyan, nyan seusa jih malam nyan.